sun un, kipah le thinlung tah in i Pathen u vahchoi khom tau hite. Mipi a thinlung tah in ding khom hite. Hello, hello, hello. Hello, hello. Na no moon. Lungtheng sel, mitheng te jouse. Pathen chu ging un tahsan un. Genthei kimlungdon pailha uvin. No moon, no moon. Kipah un Pathen a no moon. No moon, no moon. Amen. Kipah un Pathen a no moon. No moon, ama Pakai ahi. Vannoi leiset le van chunga. Aman gangthung vaipi apoi. Eihuhhing hatchungnung ahi. No moon, no moon. Kipah un Pathen a no moon. No moon, no moon. Kipah un Pathen a no moon. Muthim in nang khu jong le chun. Jana vanpi nim bang jong le. Ima lungdonna nei louve. Pathen jenga tahsan jing un. No moon, no moon. Kipah un Pathen a no moon. No moon, no moon. Kipah un Pathen a no moon. Kipah un Pathen a no moon. Avahchoina la ngaisah uve. Jauvin na osan sa un lang. Amen. Hallelujah, tiuvin. Kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Lunghanna lengpi thei ta. Kikholna chu chil ngim dingin. Aman kolphe banga. Mantong tah chemjam chu alam tai. Masan, online a hung pang ho jouse ahin, amun a hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse bonchauvin, i Pakai u Jesu Christa minin, nikho pha, nikho pha imusah u hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen avel vel in thangvahna ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona ilamkaipeh dingu hi Upa Maoneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi Nungah Boikim, chule Pa Thonglen. Amani tunia Pathen vahchoi lasa ding ahi lhonin, gonsah nam lhon dingin kahin hetsah lhonin ahi. Taona point khat le ni ina che masang uvin Bible chang khat le ni hin simdoh inge. 2 Peter bung 3 chang 9, chang 8 chang 9 hin sim inge. Chule Matthew bung 6 chang 33 toh. Ahin sopi ngaite ho, nanghon hiche thu hi sumil lou jen un. Pakai dingin nikhat chu kum 1000 tobang ahin, kum 1000 chu nikhat tobang ahi. Mi khat touvin geisang asah chu, Pakai athutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah umlouva, mi jousen lung aheimanna dinga angaito a, nangho jal a khongai sot ahibouve. Tunia inampiu Pakai in eikounau jong, lhagao mangthai ding ho jeh a hi khongai sotna tuni chana eivil u eingau ahi ti hi geldoh diu hintin, chukit le Matthew bung 6 chang 33 chun, amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse jong nakipeh be ding ahi ti. Ingaichat u hi separate administration, UT itiu, gamtum iti ho jouse hi ingaichat u hin. Chu jouse eipehna dinguva chu, amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin ati ahi. Hiche chu inam pumpi uva inei theina dinguvin, tunin taonan geldoh u hitin. Alhachate ho, Pakai in eivilna diuva manchah lhacha ho thum ding jong taona neipeh kit u hitin. Pakai in eihung vil kit diu, kal nga la lamtan. Hiche a din jong taona nei ute. Tuni counselling vel 141 channa alhing tan, mi ijat in huhhingna anei hitam ti hi, mihem hina sima sim jou hitapon, chule ahunga akihechen lou jong um thei nalai hin, tunin jong avelin, counselling jong lolhing tah a kichai theina ding le, alhacha pu le, atohkhompi lamkai ho dingin jong taona nei utin. Hichenga ding chun lunglut tah in taona nanei u hitin. Taochaina hi Pa Letjathang in eineipeh u le kipa um inte. Ibonchauvin taona nei tau hite. Hallelujah. Kakipah uve, kakipah uve Pakai. Nalungsetna nahepina kachang uvin. Tahsan chate, nachate ho jouse hi katahsan nau kakikol detcha kheh uva, niseh a galjona loupi tah neipeh jal un kakipah un, amen, hallelujah, namin kathangvah nahi. Tuni dan phat tah jong phat pha phat hoi neipeh uva, navahchoi la van mite le vantil thengte toh navahchoi la kasah khom u, ka-oi khom u hi anom e, aloupi e Pakai. Thisan a van mite toh navahchoi la sakhom koima aumpoi. Ikoma nachate bou kahiuvin, amen, hallelujah, namin loupi kathangvah nahi. Tuni dan phat tah kataonau counseling a ding ahin, chule nalhachate ho a ding ahin, kakivaihop, kakivaipoh, kanampi uva ding ahin, ijakai kataona te ho jouse ka Pakai Jesu Christa minin neisanpeh un. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin nungah Boikim hung masan tin. Nungah Boikim in ahin chai chai le Pa Thonglen in ahin pei kit dingin, amani Pathen vahchoi lasa dingin ikou uve. Hello, hello. Pakai vahchoina dingin ka kulpi det ti la chu hin sa ni. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh u. Hello, hello. Ka kipah lheh jingin, tuni nikho tabang phat mantam tah, lasahna phat, Pathen vahchoi thei dinga phat mun eihin peh a, in neipa chunga avel kipa thu kahin seiyin, laimun ho hi kiti henlang hile kei dinga hi, mun dang dang hi kei dinga hi phat um talou ahin. Ahung sot thim lheh tan, hiche lai mun bou bou kei dinga Pathen vahchoina la sahna mun hi ahung hitan. Mun dang dang a hi, paham, hiche lai mun a hi, hoitah a kimanchah jeh chun mite ho hin, ipi ti eimu hitam. Hiche lai mun a bou hi Pathen kivahchoi nom a, mun dang a hi vahchoi jongle, miten eimusit ahiloule, miten jat chom chom a eimu ahi phat hin, loi le gol te ho phat mun loupi tah tah chan jongle, kichang jou tapon ahin, hiche lai mun a khatvei seh seh kachan jong hi, loupi kachan pa Pathen kathangvah in ahi. Pathen vahchoina dingin, Pu PS Pathen mipa lasem, Kuki nam kangailut kachate kasah tauve tin sa dong. naboncha diuvin phattheiboh peh tang kipah. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngai tahtah, nungah Boikim le nungah kon ahin, Pa Thonglen a kon ahin. Pathen kamsung soh ho, vahchoi la isahdoh peh ho jal in, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uve. Taona lama ina lut diu ahitah jeh in, taona ilamkai peh diu Upa Mangneo, ilim nau jong hintin, Pathen vahchoi la sa ho, ikipapi nau jong hintin. Bonchauvin khutbeh ha ben na beng u hite. Pathen phattheibohna changpuma Upa Mangneo phat hin kilu ta dingin ama ikou tauve. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Eiho dingin Pakai apha mong mong in, tunia ka insung mite ho, hahsatna tamtah um henlang, boina tamtah um jongle, tunia Pakai in eithupeh nau mun tanglou beh a kalsong jing ho, Christa jal a ka insung mite ho, tahsa tah a chulai mun a kalhat khompi ho nahiuvin, online a hung pang ho, amasan Jesu Christa min in kangailutna le kajana salam kahin bol e. Kasei jing bangin, phat jouse hijongle, chulai mun a kahung thei jilou vangin online in kahung pang jingin, chulai mun a thu kisei la sa ho, ithusei dan u jong ajat chom diu diuvin, akhou diu diuvin, abang kom le alung hangpi a kisenpi bang ji ta. Ahinla hiche hi ikhohsah nau hi achungnung kheh lang ahitai ti hi mu thei in aumin. Ilungsing mihem lungchang a hi kipulal ji ta chu. Eikino dan toh, inampiu ilungmot dan u hi na. Hiche hin ilungchang u joh hin iga no jiu le, abang kom le ahethem lou ho dinga chu, chu hi angol gam hitam iti nau um intin. Hijongle kihethem u hitin, Pathen in pha asah dungjuia eipui u hitin lau hitin. Khat le khat kihethem u hite ti chu thumakai kaga sei hintin. Ex MDC pu kagangpa thusei ni chu anom lheh jengin. Kei jong online a kapan chu, boina dang um phat le chu, chuni chu kaumna, kaum thim mo kei in, thil dang in pham in suboi phat le, kalung jong kei jong kalung ana mo han han kigot in. Ahile amang chu asei a, asei le, apoh lal behseh diu hin tan tin. Amai so jong chu hung jat chom ta chu. Amai jong chu hung san peng pung ta. Ai ha, kati le, hiche phat na hi cameraman ho chu ching hi chu. Amasa chu a zoom abol uva kap mo le, amai lele kap mo asei u le. Amai so chu hung kikhel phat na hi. Ahin tha bol uvin tin gamla tah in kap mo le. Amai so chu kihel lou. Eiho cameraman ho apil thei lheh jeng uvin. Chung uva kipa thu kahin phong in. Hiti khat hin i um uvin kaven kahi le. Chulai a ding ho jouse keu hei pon, tolhang a tou ho jong ibonchauvin. Nam tima ha ipoh nau hi ipulal tauvin. Ikino tauvin ahile, hiche ho chu mihem kamchang tabang a ngai teng ule chun, ipi ham khat na kigel hin jongle, Pathen in eipoh uva, hiche ho jouse hi Pathen min a iseidoh u ahi jeh chun, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni hi nikho 1046 ahung lhing tan, tengle counseling class jong nikho 141 ahung lhing tan. Hiche na hi Pathen in eingense nau hi tanglou beh a iche jom jing thei u hi, ngensena toh ding eipepa mama uvin eikeihoi jeh uva hichan hi chalha thei ahi jeh uvin avel in Pathen thangvah in um hen lang. Tulai thusoh lasoh chu veleu chun inam sung u hi kasei jeh in thil dang sei ding aumpoi, inam u hi kaka ding bou than um tan ahi, ka insung mite ho. Ijat sei jongleu hen, machal talou bang hin aum in, ipi hijongle, Pathen in tohgon khat aneipa chu, anatoh hi machal jing a, agei hena lam hi lhung khat dong ihi ta diu ham kati ahi. Hichun Pathen natoh hi imu thei naipouvin tuni chan gei hin. Amun, amun a, idinmun ho hi veleu chun. Kol langa themkhat Khulanga insung mi ho, kol langa nam galsat ho, ahung machal teng uleh, i kipah uvin social media lah. Keiho bou kahi, lamkhat le manchah phatah tah i nei ho, i kisunpi jiuvin. Nasatah tah in kihoithosahna in kampau ho i mang jiuvin. Ahile tulang hi veleu chun, hung dai hei hei kit intin, athi amang toh i tou dia, jani lah a jong PDF sepai ho, eiho nam toh kitho PDF sepai tamtah jong thi a, government sepai in galmanchah tamtah alutup jong i jauvin. Hiti hin i um umnauva hin, hahsatna hi dei hih jongleu hen, nom hih jongleu hen, i chung uva hin alhung jingin, ahinlah i lung u hi i khel deh pouvin. Hiche ho jouse a kona huhdohna ding Pathen bou ahi ti hi i geldoh ji pouvin. Abana Manipur a i chennau, Kangpokpi lhang, amun amun a, Tamenglong District ahin, Kangpokpi sung ahin, in le lou i nei ho akihalin, koimacha akithopi le akidalto thei jong i um pouvin. Kelngoi kithoina a kithat dinga lungmong sel a kikoi tabang hin, i chenkhompi galmite hovin alo lo i louvin, imacha la i sei thei pouvin, kam la i keh thei pouvin, WhatsApp group la i eu chu hi bep seuvin. Ahile amun mun a i galmite toh kicham dinga panla loi akiumin, galdou dinga kigon loi akiumin, hitichun i nam sung u hi hoilai pen chu i pansat uva, hoilai a chu lung i khaikhi uva, hoilai a chu din khat a i din diu ham ti jong hi aum thei tapon. Thilsoh jouse chu i bol thei u chu adang aumpon, kidem le kiteimo le kiseisetna bou chu ahi. I nam sung i vetna ahile, leiset mihem chihna gel ding chun lungdon aumin, lunggel i nei ho, lungthim thutah i seng uvin itih le, pumkhat i hi thei uvin, din khat in i ding thei diu vem tin, mihem chihnan kiloikhomna chom chom i bol uvin. Hiche kiloikhomna i hin bolna uva dinga a latest a i jei u chu Kuki Zo Council chu ahi. Ahile hiche jong chu aning ning in ahung kikhen tel, ahung kikhen tel kit in, tuhin lhomcha khat amang ding tabang in aum kit in. Hiche ho hi ipi jeh a um a, nangin natoh chu ipi jeh a chalha thei lou ham ti jong hi, hoilai a ipi i lou ham, ipi ti ham ti jong hi, i lungdon nau hi Pathen kom beh a i lhut kha nailou ham. Ahile jani lah chun, hilama Chandel Moreh lam toh kichematna dingin, lei thupi tah khat i nam pumpi uva konin boldoh in aumin, hiche nia hung kiphohdoh, akipah sanga ataimo, aseise kitam kit chu, social media lah chu. Lungdon i um thei dan dan u chu. Hiche koi mopoh nem, hiche ho tax nehna nop ding tia kidam pei chu. Anatoh jong chelha nailouva, i doh chai doh jiu ta chu. I vetna le lainat aumin. Abana i um umna uva hin thil ho hi alengin. Assam lang thusoh jong chu i jah diu ka tahsan in. Dima Hasao kiti district muna, Haflong lah. Dima Hasao kiti hi eiho thinglhang miho chenna tamna lah ahi. Hiche district hi keh ni so ding kigo kit e. Khatvei lah kipana tamtah i mu uva, ipi ham, golnop tamtah i bol man u ta chu. Ahivanga i chennau munpi mun khat jong hi district ni so a lhekhen ding hi kigong kit ahi. Hiche chu hung kilhekhen ahile, eiho thaneina hung lhom kit ding. Manipur sunga kilenna le Nagaland sung jong hung kileng jap jin, Nagaland a insung mi ho jong tiphe dot dot in aum uvin. Chilang aboi a khulang jong akha in, khulang aboi le chilang jong akha in, i um umna uva hi lungmong a hi kium thei lou hi chu. Ahile hiche ho jouse hi ipi ham hung konna hi. Tunia, na ngaito kha em? Hiche hung konna jouse hi ipi jeh a kon hintem? Tunia hi, hiche nam hi, nang le kei in koi ihi, koi ihi uvem ti hi kihet lou jeh uva tuni chan a hi. Lamvai dan a, akichem khat um ahi chu. Hiche akichem hi koi ham ti hi, i hetdoh lou lai chan uva hi. Nam gentheina hi, ijat sei utin, i chehnau, i thepnau in, kivaipo hitin, ipi bol jong leu hen. Amachal ding khat cha um lou hi. Ama bou, hiche nam hi nang le kei i kineisah a, hiche nam kong chu na tol a hile, i na machal lou ding, i machal lou diu tina ahi. Hia chu koi nahi, kahi i kihet chet teng le, hiche nam nei jong hi koi ham ti chu na het ding ahi. Hichu na het thei teng le, i lunggimnau, i khoisetnau, nam natna i nei ho, nam timaha i pot ho hi, mihem le mihem khut a i kipeh to uva ahile chun, koimacha phachom lou ding ahi. Ama bou hiche nam neipa koma i kipeh lhah neh neh u chu, hilai a kiphong a kitepna neipa, na nam u ka tundoh tah a ka vil diu nahi ve, tipa hin i kipeh lhah neh neh u chu hetman louva hiche nam hi atundoh ding ahi. Tunin kipa um tah ti ding ham. Amun mun a taona jong aumin, tuni hi nam pumpi uva dinga jong, houlhacha ho an ngol a taokhomna um ahi. Pung 7 a kipan 12 tua hi akikhen phat u hi ding dan ahi. Amaho kikhen phat chan a eiho kipat diu ahi. Social media a na mu diu ka tahsan in, kei jong atum beh a tepna ka changin, lhacha ho an ngol taona, KBC houin a Tuibong a pung 7 a kipan ahin, kipa um tah khat chu ahin. Nam houlhacha natong hon jong, taona hin gelkhoh tauva le vang chun, themkhat vang chu khangjap chu hi mai thei u ahi ta. Ahinla hiche hi, sotna pat a hung kigong a, hahsa tah a, gih tah le lal tah a kitong lha tei ding ka tahsan in. Ahinla eiho vang, jangkhai thet in, nikho 1046, Pathen in tuni chan gei hin, kinohphahna umlouvin, nikhat jong tanglou ben eitoh lhahsah uvin Pathen thangvah in um hen lang. Ahinla ka kipana chunga chun, program hi ka vetna kahi le, lungthim gil tah a kisem chu hin tin, ahinla program kihop dan hi ka vetna kahi le, in denomination u, i houbung ho hi i choisang nom teitei nalai uvin. Program agon u chu akhatna hi ECA houbung in alamkai ding. Abana chu UPC in alamkai ding. Abana KBC ten alamkai ding. Abana CRC, abana ECI, abana BEC, abana KCC, abana AG, abana CRCA, abana EBCCF. Chom sese chu taona item a lamkai ding ahi. Chulai muna houbung a kiminpha pon. Lhacha i degree i title jong akiseidoh pon. Ahile, hichea i vetdoh thei u chu ipi ham tia ahile, tunia i kivaihop nauva jong chun, alou thei louva, houbung min ho chu akiminphah louva le, kithase, athada kium thei di dan ta chu. Chu hi khantouna khat chu ahi nan, ahinla i vettoh chan a le, Pathen in adei chu, hiche ho jeng jong hi kiminphah da hen lang, ka houbung, ka cha nahi ve tia aseipa hi kitahsan thei le, hiche ho kiminphah khoh khoh ngai lou mai thei chu. Hia chu tunia Pakai in hiche lai a hi ama khat ahi banga eiho jong, chi khat nam khat ihi napau, tundohna dinga a model asem hi, hethei leu hen hiche ho jouse hi mang tave ta. Ahinla langkhat a chun kipa um e. Tunin hou lhacha natong hon i nam sung uva taona, an ngol taona abol uvin. Hichun eihon jong chulai muna, niseh a taona nei hon jong, hou lhacha natong hon jong, nam a dinga an ngol uva taona ahin man tah jiuvin amaho jal in Pathen in thangvah uve. Pathen in i nam u hi kikhelna ahin boldoh tei ding hi i kinepnau i phondoh u hintin. Tunin thuphon khat le ni sim u hitin, chule thudoh khat i bol uva, tunia hi kihoulim uva chomcha taona i man diu hi kahung kigotna ahin. Ipi jeh a vannoi in Israel te hi athet bol hidem ti hi na ngaito kha uvem? Ipi tile Manipur sanga neojo a cheng population jong themcha khat te khu vannoi chitin namtin in amuda uva, amaho chunga gal bol ding khu iti, hitia khu kisalal ahi diuvem? Ahile achung chuna Pakai in a-o a eihung vil uva, nangho hi lhagao va kavil, lhagao va kalhen, lhagao va kanam Israel mite nahiuve ati ahile, tahsa alhen Israel te toh, lhagao va alhen Israel te chunga, hitobanga ichenpiu chi le nam ho, ichung uva ahahemna le, eimuda nau le, thangtopna ichung uva tamtah adohdoh ho hi, ipi jeh hidem nangaito kha em? Chulai a chekhom ho ahiuvin, online a hung pang ho ka insung mite ho nahiuvin. Hiche thudoh hi gangchel a gahilchen thei hipon tin, ajeh chu tunia Israel nam kimudana le Israel te kisuhgimna khu, Israel te khu mihem jat chom ahi jeh jong ahi chom pon, alhangdoh pa, atungdoh pa khu, hiche khu ama douna a, ama anam lhen mite khu suhgenthei a um jing ahi. Hiche tobanga chu nang le kei jong tunia Pakai in o a eivil uva, lhagao a Israel kanam lhen, vannoi kasem masanga pat a, tunia kavil ding jong kana gon a, lhagao a kacha a kanam lhen te, atia aphondoh namte jong tuni chana, ipi tile igei gei nauva hi, hitia hi mite vetset le, mite chotnem a i um jing kei u ham? Ajeh nageldoh kha em? Hiche ajeh chu igeldoh theilou lai chan uva chu inam u hi Pathen in aphungvuh lou ding ahi. Hiche chu isei ding ahile, hiche gal chu, hiche nam teni tungdoh Pathen chu, koi ham akidoupi masat pen chu, vana Lucifer chu ahi. Hichun hiche Pathen in, vana insung chu leiya jong tundoh tei ding ana got tah jeh a chu, Eden hon a Eve le Adam ana sem a. Hiche Eve le Adam asem chu vaisetna aman akiloipi dinga ana sem. Hiche insung chu phatthei ana boh a, chiphan lang pung lhon in, nason napah lhon leiset dim hen, tia Pathen in phatthei ana boh chu, adeicha le athangse, a-engse um ahi. Hiche a-engse pa chun kicholnga lou beh a, vana kona sotlhah um pa chu Eden hon a lut kit a, Adam le Eve insung chu asuhlhuh ahi. Hiche suhlhuh phat a chu, hiche Eve le Adam insung sempa chu, lenghat tah a ama tah hi, vana kona ahung a, leiset a chu lengvai apoh louva ahile, hiche in chu kitungdoh kit talou ding ahi jeh a, Pathen ama tah a kisalal a, lengtah pa, atahtah pa, Messiah, huhhingpu, Joshua, leng chungnung chu, vannoi leiset a hung kum dinga Pathen in tohgon ana gon ahi. Ahile Pathen in atohgon hi iti amolso em iti ahile, numeinu a kona chi, janin Pastor Thangneo in jong chi themkhat aseiyin kakipah in, tu vannoi leiset a hung pen na nia chu numeinu a kona chi a hung peng dinga kisei hi chu. Ahivang ivet na ahile Genesis bung 3 chang 15 a ana sei chu la, numeinu toh kakidousah a, ama chilhah te nang chilhah, ama chilhah te le nang chilhah te kigalto ding, ama chilhah pan nalu avoh chim a, nangin akhutal jum nachuhpeh ding ahi, tia Pathen in phondohsa, declaration ana bolsa hi. Ahile hiche chu Bible chu veleu hen, ka insung mite ho. Hiche hi pasal pa koma chi a hung kondoh dinga asei lou pi. Numeinu a kon joh a chi hung peng dinga kisei hi chu. Tunia mihem chihna toh Pathen chihna, mihem plan toh Pathen plan, program, Pathen system toh mihem system chu akibah lou dan pa chu kaseidoh nom ahi chu. Hia chu mihem khat apenna dinga chu atui ek toh muchi ngai ahi chu. Mihem khat apendohna dinga chu, tahsa mihem khat apendohna dinga chu, atui ti diham, achakeu ahipon, atui kiti khat toh, achi, hiche muchi chu ngai hi chu. Hiche muchi chu hoiya hung kon diham, pasal a hung kon ding. Hiche atui chu hoiya na um diham tile, numeinu sunga na um ding hi chu. Hiche teni chu kisuhto teng le, hiche muchi chu, hiche tui a chu lut teng le, hung kijil a hung peng ding hi chu, hi chu. Ahivanga hichea Pathen kitepna hi, hiche numeinu chi a kona peng dinga kisei chu, pasal pa chi a peng dinga kisei lou pi, numei in chi nei lou pi. Ahivanga hiche chu mihem pendol a chu ivet na le, biologically hithei lou ahi chu. Ahivanga Pathen thusap ahi jeh a chu, Pathen lengtah tah pa hungna dinga chu, mihem chi chu atheng lou, phuhlhuh ahi phat na, phuhlhuh jou lou ding, chi hung penna ding chu, numei chi joh alhen chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche va chun asei bang bangin, Isaiah kampao a ana phongdoh tan, Isaiah bung 9 chang 6 a chun ana phongin, eiho din naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve, ati chu. Thanei pen Pathen tonsot mipa, chamna lengpa. Hiche pa chu numei chi a hung peng ding. Mihem system a hithei lou. Ahivang Pathen system a kona hithei ding, pasal thisan a kon hilouva, numei a kona chu, numeinu chi a kona hung peng dinga chu Pathen in ana gon ahi. Ahile hiche leng dihtah, hiche chi hung pen ding chu, tunia hi koin ahet kit na ham? Hiche vana sotlhah umpa, Eden hon subuhpa mama chun ahet jeh a chu, hiche chi chu hoiya hung peng ding ham, Pathen program um chu ahet, hiche chi chu hoiya hung peng ding ham ti chu ahol ahol a, ipi tile hiche chi chu kasumit in, kei leiset a hin thunei pen vaihom jing thei kahi dem ti chu agilou pa kisah lal na hi chu. Ahile hichea chu, hiche pen kitna dinga chu Pathen in mihem jouse aman loupi. Nungah tamtah umna chu ipi bola Mary chu kilhang ham? Ipi tile hiche chi penna dinga chu numei jouse chu mangcha le kilom a, ibola Mary bou aman ham? Hia chu Pathen in ama chi penna dinga chu mi jouse aman ji loupi. Asep chil, asep asil, asep chil jia, Pathen in asuhtup chet jia, hia chu mi tamtah khel a chu khet le ni amanchah ji chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pathen in achi, anam, atundohna dinga a process chi pa chu hichu. Hiche chi pendohna ding chun mihem khanggui ahung peh in, Pathen in hiche khanggui chu ahin chintup peh in, ahile Satan jong chu kicholdoh lou ven, hoilai a peng dem ti chun ahin hol peh in, ahin hol peh in. Vannoiya chonsetna pungin, ahile hiche chonset hol a chu, hiche chi chu peng thei lou ding ahi jeh chun, Pathen in ahin sep chil, ahin sep chil in, Noah khang hung lhung in. Noah khang a chonset gilouna jouse sutheng in, hiche chi penna ding insung Noah te insung bou tungdoh na hi, Pathen thangvah in um hen lang. Noah kon chun chapa thum aum kit in, ahile Pathen in hiche chapa thum ho lah a chun, Shem insung bou chu Pathen in, hiche chi penna ding chun ahin huitup kit in, aban ban in ahung chen hiti chun, Noah khang hung kichai in, chapa tahtah pendohna dingin, Pathen in Noah insung ahin huitup chu, achapa thum lah a chun, Shem insung chu ahin huitup kit in, Shem chi a kon chun, nampipa, nam hattah khat tutdohna ding, Abram kitipa chu hiche Shem phunga chun, Pathen in ahin sem kit tan, Pathen thangvah in um hen lang. Abana hichea kon chun Abraham khang chun hiche Satan jong chu kichol deh louvin, ipi tile hiche Abraham insung hi kasulhu in kasuboi in, hiche chi hattah hung peng ding. Ajeh chu chi hattah chu hung peng ding chu, koima target chu, tunia muthim vaihompa, sutnem ding le, kengtoh chotpha neiya, suhgimna ding le, suhmangna dinga Pathen in hiche tohgon chu anei ahi jeh a chu. Hiche muthim vaihompa in hiche chi hattah hung peng ding pa chu ana tina, ana vetsui jing chu ahi. Hiti chun Abraham khang chu hung tan, Pathen in Abraham chu alhonpin, ahinla Satan vang chu hiche chi suhmitna dinga Abraham chu Satan in nasatah in avetsui in, suhchimit ding ago jing in, ahinla Pathen in hiche Abraham chu amipa chu aching jing e. Pathen in Abraham chunga akoi, Abraham chu nampipa in aphongdoh in, abana phatthei bom tin aphongdoh in, abana akhang khanga ama le achilhahte chu phatthei aboh dinga Pathen in aphondoh phat chun, hiche phattheina thucheng a engse thangse, umthim theilou pa chu aumthim thei tapon. Itile hiche Abraham insung hi kasumang dem tin, suhgim bolgentheina Abraham insunga chun ahung lhung tan ahi. Satan in Abraham suhmangna dinga chu ipi ipi abol am? Amasapen a Satan in Abraham insung suhlhuhna dinga abol chu meidoina, milim doi, housah ding chu Satan in Abraham insung suhlhuhna dinga ana manchah pen ahi chu. Hia Pathen in jong amiten abol le ajahda pen milim doi hou kiti chu Pathen in amite bol dinga ana jahda pen chu chu. Hia chu Satan chun Abraham chu milim doi housah tei dinga chu patepna abol jinga. Abraham jong chu hiche milim hou ho lah a chu khosa ahin. Pathen in vang ama achi tahtah atundohna dinga, insunga dinga alhendoh ahitah jeh chun, Abraham chu hiche milim doi hou ho lah a cheng ding jong aphal tapon, hichea kon chun akoudoh tai. Pathen in gam leiset aphung achang a insung dalhan, gamtep gamjon dingin Abraham akoudoh tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche Abraham insung hin chingpa, hin puipa chu Pathen in aching jingin, ahinla anung hin jui Satan vang chu akichol ngah deh pon ahi. Hiche milim doi a kon chun hung pot jongle, Satan in Abraham insung chu suhlhuhna dingin Sarah chunga hiche Satan chu hung kichem kit tan, Abraham inneipi Sarah chu mun ni a midang ji dingin Satan in program agongin ahi. Ahile hichea chun ahivangin Pathen in Sarah jong chu avengin, Egypt lengpa khut a konin jong akaidoh in Pathen in Abraham insung sintupna ding chun Sarah chu avengin, abana Abimelech lengpa khut a konin jong akaidoh in, Pathen in damheu chan vang akaidoh poi. Egypt lengpa khut a kona Sarah, Abraham, anampipa dinga atundoh ding pa ji chu Pathen in avenpeh in. Hichun Egypt lengpa, Egypt te chunga natset alansah e Pathen in. Abimelech chunga chun amangin akilangsah in, jabolna neitah in Sarah chu lhadoh in aum in ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hijat in Satan kichem jongle, Pathen in achi tundohna dinga anam chu ahin kichin tup peh ahi. Ahile banin Satan in leng ho ahin mangcha kit in, thunei vaipo ho sunga na ahin tong kit in, Abraham son le pa ho chu ipi in lo kit ta am, kel a kona thisah ding ahin go kit in, ahinla Pathen in Abraham le insung mite chu kel a konin chu ahin puidoh in Egypt gam ahin lhut kit tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Egypt gam ahin lhun u chun Satan jong chu akichol deh pon, Egypt leng vaipo ho Satan in amangcha kit in, achom lam lama isei u hi. Satan in hiti chun ahin mangcha kit in, ipi abol tam tia le, soh avul uva, asuhgenthei uva, asuhgim uva, akengto chotpha akoi uva, ahivanga Pathen in Egypt a lhut vanga soh aum kit phat uva chu Mose ahin manchah kit na, Mose chu Egypt a kona puidoh dinga Pathen in tohgon agon kit ta chu. Pathen kisah lal dan dan chu, Pathen natoh dan, akidan dan dan chu. Ahile ipi ti tam tile Satan in Pharaoh manchah kit chu. Hiche Mose program chu Satan in ahet phat na, Pharaoh manchah kit na, Hebrew pasal penglha jouse tha dinga order pe chu la. Ahile Hebrew Pathen jo, sorry, Hebrew pasal pengma jouse tha dinga order aso vanga chu Pathen in avenna chu tang deh lou. Satan jong kichol deh lou, Pathen jong kichol deh lou. Pathen in koi ho amanchah ta a, naodom ho amanchah kit chu. Pathen thangvah in um hen lang. Satan in government policy chu jat chom chom a aman a. Chua chu Hebrew chapang peng jong atam cheh cheh kit phat na kivaipohna chu ipi lhung kit tam tile, pasal apenglha jouse chu Nile vadunga lelhah dinga order um kit chu la. Ahile Nile vadunga lelhah a um gam kit ta chu la, ahivanga Pathen in achi pena dinga ahin kihoi kit na, ipi bol kit ta a. Pharaoh lengpa chanu chu Pathen in amanchah kit na. Hiche naosen kichun chu Pharaoh chanun amu phat na chu, akap phat na chu voujang na ta chu. Koi ham hiche chanu, lengpa chanu voujang natsah chu Pathen hilou ham? Koi ham Pharaoh mangcha a Mose apen ding sugim a Hebrew chapang jouse that gamsah chu Satan hilou ham? Hiti hin Pathen toh Satan chu kichu jingin ana um in, ahile tunin hiche Pharaoh chanu chu Mose huhdohna dinga lampi matumin ahung pang kit tan. Ahile hiti chun aban banin ahung che in, Mose a konin Pathen in Egypt a kon, Mose mangchan Egypt a konin Israel te ahin pui tan ahi. Ahile gamtep gam alhut ding kon uva chu Satan in ipi bol kit ta a tile, meidoina, kichatna Israel mite chunga alhunsah kit na. Hia chu gamvelhi a che ho chun ipi agamu tauva, mi lentah tah agamu, galhang tah tah amu uva kicha tau chu la. Akichat phat uva chu, vo, chilang hu lut tapou hite, ithi gam diu ahi. Hiche sang chun Egypt a kilungle tau hite, tia campaign ahin bol kit tau chu la. Satan kichepna hi chu. Ahivang Pathen in Canaan gam a chu pui ding ti chu Pathen program hi chu. Ahivang Satan chun Egypt a nung chen ding ti chu Satan program hi chu. Ajeh chu hiche Canaan gam, gamtep gam mun a chu hiche muchi tah tah chu penna ding mun chu Canaan gam hi chu. Egypt gam hilou pi chu. Ahile hiche phat chu ipi ti tam tile Pathen in Joshua amanchah kit na. Joshua amanchah dungjuia chu gamtep gam chu lhung a, Satan molpho thotho chu Pathen thangvah in um hen lang. Abana Pathen, Satan in hiche chi chu hoiya peng dem tia ahin vet, ahin vet kit le Bethlehem ahung lhung tan ahi. Hiche Bethlehem ahung lhun a chu ipi soh tam iti le, Satan in solam miching ho thum through a chu Herod amanchah a, alaltouna chu lha dinga agel ho that jing pa, aji acha jong dimlou a that jing pa, mi lungchang khoh pa, Caesar in jong aphondoh, Herod chapa hi sangin Israel te mocha kihil le phachom jonte ati khop pau, hiche lungchang khoh pa chun, hiche chu Satan in amanchah a, Pakai hung peng ding, muchi tahtah pa hung peng ding suhmangna dinga pan alah chu, ahivanga naosen chu Pathen in ana huhdoh e, Pathen thangvah in um. Ahile Pakai ama tahtah sa mihem a hung peng nung chun Satan akichol deh poi, Bible a imu chu la. Ni 40 le jan 40 ana ngol jouva chu lhep pati mam chu la, ka insung miteu. Hiche ho jouse chu thil hung lhung soh kei ahi. Tunia lhagao khanga um, nang le kei in hiche ho hi, eiho kihilna ding le kiphona dinga thil ana lhungsah ngen ahi ti lou na. Ka mi Israel te tunin nangho lhagao a katun, kanam, nam kalhen lou ding hile, Israel te jong nalheng ponge ti chu. Hia chu tunia thil kibol, kisei jouse, Pathen natoh hi, kei jeh a tia nakilah thei lou ahile, nang chu dalha um ding nahi chu. Pathen mi ngailutna chu nanga nalunlut sah thei lou a, mite a dinga nakoi koi a le, dalha um ding ihiu chu ho chu. Hichea chu tunin Pathen program hi phaten veu hite. Tahsa tah a hung pendoh phat vang chun, kichol tale kilom chu Satan un. Kichol ding lou pia. Hiche chi phatah, chi tahtah pa. Numeinu chia kona hung peng. Pathen thilbol theina kona hung peng pa jong chu Satan in alhep chu. Song ho changlhah sosah dinga ajol pei chu la. Hiche ho jouse chu Pathen in tunia nang le kei eiho pau ahatna le eiho jong lhep patima i um teng le i din jouna dinga Pathen in experiment in eibolpiu chu. Song ho changlhah sosah dinga agel chu ahivang Pathen in, Pakai Jesu Christan Pathen lekhabu a kisun chu mihem hi changlhah kivah hing thei ding lou, hing thei lou ding ahin, Pathen kamsang soh a bou hing ding ti chu. Jesu dinmun chun tuhin eiho nam hi kium le ipi bol diu vem? Kagel chu. Song ho jouse changlhah sosah in kiti kigilkel kit nalai. Sosah chu bei a bei chu. Eiho nam chom a kisei het lang bol theina chu eiho hi kipe le ipi bol diu vem? Kagel chu tulai tah hin ipi bol diu vem? Song ho hi savan khum kisosah in de kati chu. Savan khum a, asunga hu phem khat um ji long. Na, sop ke soin kiti ve to. Asunga chun ju thei phem khat um ding. Ti nai chu. Eiho hi, kile chun jat jat i bol doh diu chu. Satan in jong asei masanga chu thingphung ho hi sum kiso hen, janga nga not na ngen keh hen kiti di chu. Aum dan chu kati. Ajeh chu eiho nam hi vaichat gilkel lhep da tholal te hiu chu. Lhep bei te hiu chu. Ahivang eiho pau vang Pathen. Satan ama tah in jong alhep jou lou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Abana houin tingvum a kichom lha dinga asei hi chu. Bible a Pathen thu hing mama pancha chu me Satan jong chu. Chomlha chun Pakai in avantil hon sol in tin, nahoi bit nante, nakisuhkhah nel navenbit peh nante ti chu. Abana chu, nabohkhup ding, kanga bohkhup in, vannoi leiset namusah a. Nabohkhup a le hiche vannoi leiset gou ho jouse nanga de ti chu. Eiho koma kisei le, bohkhup meimei kibol hi ve ta, ibung punga kitun diu. Hausat nom kinei hi, ihiu chu la. Iveichat behseh jeh uva chu hausat nom ahi chu. Hia chu, eiho hi la vang ikibung butun diu chu. Ahile Pathen chun hitia chu chi chu hung penna dinga ahin bol a. Ama tah chunga jong hiche Satan in hiche chi suhmangna dinga pan ala chu me. Ahivanga. Hiche ahung penna dinga alhen chu koi nam ham tile Israel te chu hichu. Ahivanga Pathen in hiche nam chu acha asima, anam lhena aphondoh ta, phatthei aboh dinga aphondoh. Aphondohna le ahung penna nam mite chun reject abol thuthu chu. Pathen a dinga chu iti lungnat um ding tam na. Ihung ahung hel uva, amaho nam chu ahin huhpeh a, apenna dinga ahin kisuhtup a, hung peng kit na chu jouva. Amahon reject abol kit chu. Hiche hi, tunia, amaho in, mina mu theilou leng hatah sanga, mina mu thei ho leng ho ahin dei tau chu. Hia chu Samuel koma kiphin uva, keiho jong chidang namdang te kivaihop bangin, keiho tahsa leng vai eipu thei diu neikoipeh tauvin atia, akiphin phat uva Saul kilhen chu. Ahile New Testament khang jenga jong Messiah hung pen a, Israel te maman ateitom uva, ajodoh apang jong amaho hiu chu la. Hiche chu Pathen in, hiche ho hi, thil ho hi alhung dinga, thil um ho hi Pathen in amu soh kei a. Ahivanga ahung penna nam miten jong ateitom uva. Hiche tobanga chu tunia lhagao va eivil uva, hiche nam hi vannoiya katun ding, tengle kavaihop khompi ding, lhagao lenggam a kavaihop khompi dinga, hiche nam mite kalhat ahi, atia aphondoh le, inop lou chu. Idau chu lo. Iteitom uva inop lou chu, hithei ponte, Kukite hitin vil thei ponte, itiu chu. Min naho bou a dinga hung kihe tia, hithei ponte, itiu chu. Ivet na hile kidang ahi chu. John bung 1 chang 11 na chu, agamsunga hung ahin, amiten la ama ana sang pouve, ati chu. Pakai Jesu Christa, hiche chi hattah phatah atheng pen chu ana san lou chu. Ahile vannoi in Israel avet dan a chu agam jeh hitalou ahi tina ahi chu. It is a spiritual problem tina ahi chu. Tunia Israel te kithangthip kivetset hi lhagao jeh ahi chu. Tahsa thu hi behseh lou, gam jeh hi behseh lou chu. Lhagao thu chu. Ahile Pathen in anam deilhen te chu apei deh pon. Ajeh chu aman alhen chu alhen hi jeng chu. Alhen mite chun taitom hen hijongle, Pathen in atuh a, abang le ajem a, avoh a, asuhdih ji a, apui teitei chu. Hiche Old Testament khang a kona Pathen in ahin pui. Hosea kama ana phondoh sa hi simdoh ute. Hosea bung 5, chang 14, 15 tah ana sei chu. Israel te le Judah te chu sakei mi dalkhum banga ka dalkhum ding, atel adah uva ka jan a, ka dalhah ding ahi. Ka kaimang teng koiman eichulha thei ponte. Achonset jeh uva, athoh khop seh uva, eihung hol kahseh uva, ka mite hi ka donda ding ahi. Athoh gim behseh teng un, eimudoh thei mai thei uve ti chu. Hia chu Pathen in ami Israel te chu alhen nei vanga chu, nanop nop bol tauve ka chate, eiho, cha le nao ikei hoi tabang hilou pi chu me. Eiho chun ilungset behseh jeh uva khamthei jong ichohpiu chom dan chu kati. Cha le nao suh engset jong kinom lou, amo thanop nopna kichonsah, ase bol jongle kiphoh behseh lou, aum um a kiumsah chu. Pathen vang chu atheng hin tin, achate jong chu ama banga theng ding adei a, hia chu atheng lou teng le asuhtheng ji chu. Ajem a, avoh ji chu. Hichu Pathen natohna hi chu. Ahile gotna peh ho chu amuda ji ahipon, akisih uva lung ahei theina diuva abol chu. Hebrew bung 12 a kisei chu. Ijeh inem itile, Pakai in angailut chu, apho a, asuhgim a, chapa dia kisanna chu, ajep ji ahi bouve ti chu. Pathen in Israel te chu ajep ji chu. Ahile Pathen in Israel te chu iti punishment apeh am? Tunia Pakai in a-o a eivil nauva aphon nia chu sei chu la. Nangho hi lhagao a kami Israel nahiuvin. Tahsa a kanam lhen Israel mite kapui sangin, nangho nam kapui hi hahsa joi ti chu la na. Ipi jeh inem itile, amaho chu tahsa ahi, amaho chu lhagao hi chu. Hia chu lhagao a ipui u tengle ilungtah u jong Israel te sanga eiho tah cheh ahiu chu. Ilungtah dan dan u chu. Ahivang Pakai in nalung atah vangin nangho lungtahna sangin kangailutna chungnung nalai ati chu Pathen thangvah in um hen. Hitia chu eipuilut hamham, eipuikhom hamham u hi chu. Ahile. Pathen in Israel te chu gotna, suhdihna abol ji a, punishment apeh chu. Ipi jeh inem itile asep chil ji hi chu. Isaiah in asei chu la. Israel chate themcha bou, thanei pen Pathen henga hung kile diu ahi ti chu. Tamtah lah a chu. Israel chate tun twikhanglen panga nel ding jat pha jongleu, alhomcha bou hung kile kit diu ahi. Mangthah dia alom ahi jeh a, amanthahna diu gonsa ahi ti chu. Acha ahi vanga chu, abu, anen pumpum a chu Pathen in alah deh lou pi chu me. Acha lah a chu alhen chil kit hi chu. Hichea chu tunia a-o a ivil vang uva hi, inam pumpi diuva avil chu, a-o a ijahsah u chu. Ahivanga lhagao na khanga ngai ho bou chun Pathen o ahi ti het thei uva. Lhagao na khanga, tahsa na khanga ngai ho chun Pathen o ahi ti het lou pi chu. Hia chu tunia inam u jong hi Pathen in vai ahom khum tah ding jeh le, teng le vai ahompi tah ding jeh a chu, hiche a, anen le abu puma chu vaihom thei lou ding jeh a, avaihompi ding hi, anam deilhen. Lhagao a Israel achate tia aphondoh, nam eiho kah jenga jong asep chil a. Tunia lhagao o ja a tahsan ho, nang le kei toh hin, vaihom khom ding bou chu Pathen in. Hia chu katun lou, kitung lou ding, ati chu chui chu. Giltah hi chu me. Ahile Pathen in iti ana jep jia, punishment napeh jia. Lim semthu ana hou jia, punishment napeh ji chu. Khatna a. Abana. Baal Pathen, Asherah Pathen ho, teng le, bongnou sana a kisem ho, ana hou ji ji uva chu, Pathen in ana jep hi chu. Ahile Israel te chon bang bang a eiho hi ichon uva, Pathen thuphon in, April 23, 2024 lai isei u chu la. Eiho hi milim hou tahtah ho nei ve ti. Milim hou ho, doi hou ho khun alim ahou ahin, nanghon alim tahbeh pa nakihou khah u ahi. Hichu ana ngaipha uvin, nangho keiya konin thutah in nachon tapouve. Kei jeng sangin jong kalhacha ho, kalhacha dinga nanghon nakitundoh ho. Kei thu sangin nala jo tauve. Kei sanga nagel thupi nau chu milim hou dihtah nahi nau ahi ti. Ajeh chu keima eihou teng, thutah le lhagao va eihou, keima eihou ten, thutah le lhagao va eihou diu ahi, tia ka lekhabu a kijih ahi ti chu. Hia chu tunia Israel ten, limbong nou ho tun uva, Assyria leng, Pathen mi ho ahou uva, chidang namdang te Pathen ahou chu. Eiho vang hin, achat thei, lim thu tahtah eihou chu. Mihem tahtah eihou chu ho hin. Koi ho ham tile, Bible thuphon in asei chu chu. Lhacha ho, nahon nakitundoh ho. Kei thu sangin amaho thu nanung tauve ati na chu chu. Abana, ipi jeh a punishment apeh ham tile, Pathen thupeh, kamchang ho apelkeh jiji uva. Pathen thupule ho adaithang un, asei jouseu nahsah louvin themgao te lah a anuisan un, ti chu Israel te chondan hi chu. Hia chu eiho jong Pathen o a ibil pau itaitom u. Pathen in achenga ngailutna kon achenga eikou uva, kei khat kahi bangin nangho jong khat hiuvin, tia eikou uva. Kathupeh nin uvin, nanam u hi namitlhi uva nakitun diu ahibouve. Hiche mitlhi chu hung dongkhom uvin, hiche mitlhi chu kamanchah uva nanam u hi, pah banga kalunsah ding ati chu. Ahivanga thilha pa ahi ti kit nalai u chu. Hia chu Israel ten, themgao ho, Pathen lhacha ho anuisat banga, tunia nang le kei jong Pathen itaitom u, Israel te toh ikibahchan u. Thuphon in asei chu la, 28 July 2023 a asei chu me. Nachung uva lhung hi gal ahipon, keiman ngailutna kakouna o ahibouve. Tunin nangho nakijahmo sah uvin, totna neinei tauve ti chu. Tunin nakilhen u angaiye, keima neikilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham tia, thudoh einei u chu, chu lhacha ho akou ni chu chu. Ahile lhacha ho mipi ho chun, Pakai nangma kakilhen tauve iti uva. Hia chu keima neikilhen uva le, ati ta chu. Kakipah e, tunin kachaten, kei neikilhen tauvin tun, nanop nop bol tauvin ati lou pi. Tunia keima neikilhen uva le, kathupeh nanit diu ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, nanoi kamhom a Pakai, nangma kakilhen uve, iti vang uva, thupeh init lou piu. Hia chu Pathen chu mihem kama, isei uva lunglhai ding. A pronunciation, pao hoi, thucheng, lacheng, ahoi chacha nasei jeh a Pathen kipah ding lou pi. Pathen lunglhaina pen chu, athupeh init nadiu chu hichu. Thupeh init teng le, Pathen lunglhai hintin. Abana chu, ipi bol ta ipi, Pathen ipi bol a Israel te ajep ham tile, lungthim thenglou, nehguh chahguh abol jiu chu Israel te jong. Eiho jong chuti ma hiu chu. Changval phatchomna ding jeng kigel uva, thutah vaihomna um talou. Thutanna jongle lepthol a thutan u, lang nei sih nei na um. Miho hon mi vaicha ho kichepna anei, Micah bung 6 chang 12 a kisei. Aching hon angol ho kichepna anei. Tua jong inam u hitia um chu la. Nam lamkai a hung kisepdoh a, ama inchen phatna dinga, mipi lhemchavei a, ama hoisung ding kingaito. Nam natong, CSO, lamkai tengle, houlhacha natong tamtah akium chu. Hia chu Pathen in tu chunga hi, hiche o a eivil la pau hi, hiche ho jouse chu suhdih theina dinga, ijepna diuva manchah mola anei chu gal chu hichu. May tarik 30 nia iseipeh u chu me. May tarik 30, 2023 a. Nangho ding bouvin natong tauve, ngailutna dihtah a kalhagao mang ho chunga khohsahna nanei pouve ti chu. Jangpan a asei chu. Abana Israel te chu Pathen in ipi jeh a gotna pe ji ham? Pathen songlouva thildang. Amaho sepai thahatna ajat simtam. Alamkhat le, chidang namdang te, Egypt te, Assyria te, akisonpi jiuva. Pathen adalhah jiu chu. Ahivanga, Assyria te, Egypt te toh kicham uva, hinkho ana man jiu chu, ahivang Pathen in ana deilou pi chu. Pathen in adei chu ama toh kicham dinga Pathen in ana dei chu. Eiho jong Kuki te jong, galmi te toh kicham dinga Pathen in gal eisemdoh pi lou piu. Pathen ama toh kichamna dinga gal eisemdoh piu chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche gal chu, nangin suhmitna dinga galmi te toh kichamna nabol a le, gal a eikou pau, against a natong nei jeh a chu, Pathen in nabungboa natun thei chu. Hiche galmi te toh kicham dinga nasatah a ikisah lal u chu. Pathen in ahet chu la, 18 June 2023 nia asei chu me. Tunin nagal u lahdohna dingin nataonau o tampi kajai. Ahin nagal u nakicham uva, keima toh nakicham lou diu chu kahe ti chu. Nagalmi te toh nakicham diu vin nataovin, keima toh nakicham lou diu chu kahe ti chu. Keiman kahe nai, nanam diu, nagal diuvin tao hih uvin. Hung uvin, keima koma kihouto ute, keima toh kicham ute, ati chu. Nagam u keiman katun ding ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Tunin kanam mi, in mite ho, hou lamkai ho hiuve, nam lamkai ho hiuve. Tunin nangma inchen, nalou chen ho, hung jo le galmiten sumang khante, alam khat le. Hiche gal hi kicham lou va hile, kathil kanei kangou ho, kagam ho kalo thei lou ding ahi, kahinkho kachan ding ahi tin cho chu kisah lalpi ahi. Tunia hiche laiya kitempa, kei toh kicham masa ute tipa toh hin kicham masa leu hen. Lhagao va jong idam diu, tahsa jong idam diu. Chitin namtin vannoi in, hiche nam mite hi, Pathen hingjing hatchungnung Pathen in alhen nam mite hi ti chu phondoh a um hi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu December tarik 15, 2023 a Pathen in eita houpiu chu la. Kanga hung uvin kachate ho, kihoucham masa u hite, ajeh chu, nangho ngaichat le nangho lungtup chu abonchan keiman kahesoh nai. Separate administration, UT nati ho jong chu keiman kahe nai tina ahi chu. Eitahsan a, kakipa dinga, chonho dingin, kavantilte aveng dingin, nagamsung uva alo gam tai ti chu. Tunin, hoicham vantil, hoicham Gabriel, tin totnopna inei uvin. Pathen in inam u hi, achate avil ding le, achate veng dinga hi, cherub vantil, eiho khat cheh chunga koi hita chu. Ahinla tahsan lou ho, nangho koma chun hiche vantil chu um hih ve ta. Ajeh chu vantil umna thei chu, thenna hinkho mang, tahsa lungthim lhagao a, theng ho bou chu, hiche Pathen atheng in, asol, ama agent, asol vantil theng ho bou chu, aumpi thei ding chu. Nangma naboh a, lungthim gilou, engse thangse lungpun napun a, ju le sa hinkho noptah naman a, hiche chu bang iti vantil in naumpi ding, vantil gilou tilou, naumpi ding dang leiset a umlou pi. Hia chu galmite toh ikicham sang uva chu, eiho kingailutna pumkhatna ihi diu chu masa jing dinga Pathen in asei chu. Ngailutnan pumkhat hiding hiuvin, chuteng le keima nalah uva cheng ingting, nagalmiteu nangho soh a kasem ding ahi, atisa kitem hi chu. Hichun tunin nahet lou, nangma inchen phatna dingin, galmite toh kicham dingin gu kei hita. Amaho chu that utin, amaho chu Satan mi ahi tia pai ngailutna neilou ding kati hilou pi. Pathen in inam u experiment abol e tia chu. Hiche experiment bolpa khona hin kipilha masa ute kati hi chu. Hiche chu donlouva, nangma machama, phai sunga nalhat theina ding, phai sunga nanei nagou ho, nanungchonna dinga chu nangin nanam najohdoh ahile, hiche nam neipa najohdoh tha tina ahi chu. Ahivang Israel ten lung ahei dih ji lou pi Pathen in. Chutia abol ji vanga Israel ten jong alung ahei dih lou pi. Ahivang Pathen in nasatah a boina anam sung vang achunsah jia, abang le kel a kou jia, abang le gamdang ho atildoh jia, gal alhun khumsah jia, abang le gamsunga natna hise ho alansah jia, abang le sohchanga aumsah ji chu. Ahile tunin eiho vang Pathen in Israel mite kapui sangin nangho, amaho kangailutna sangin nangho kangailutna chungnung joi ati chu. Kidang a nasimdoh uve, namelchih nalai uve. Israel te kangailutna sangin nangho kangailutna sang joi ti chu. Ajeh chu Pathen chu lhagao hintin, lhagao va vaihoppi ding chu Israel te hilou pi chu. Eiho hiu chu Pathen thangvah in um hen. Hia chu lhagao va vaihoppi ding nam mite ihi tah jeh uva chu tunia. Hiche nam mite hi kavaihoppi ding ahi, aphotchetna ding le, nang le kei in ama oija thei uva, ikibulphuna diuva chu, thuguh tamtah iseipiu chu, Pathen thangvah in um hen. Thuguh tamtah iseipiu va, Bible khel lampia thu tamtah asei chu, hia chu Bible a kingam a, Bible chana, Pathen hou ho chun. Pathen natoh chu, hiche khel chun Pathen tong taponte tiu chu. Ahivanga aphotchetna chu adang ahipon. Van mite toh Pathen vahchoi la asah khomsah tai, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi vannoiya koimacha nam Pathen van mite toh Pathen vahchoi khom lou pi. Ahivanga chulai muna, amun thenga lhenna muna, min ataitomna mun, akidahna mun, a-engsetna mun, hiche lai muna hi Pathen in amatah Pathen in thilha ho kitina mun, thilha hote atinau mun, hiche lai thilha lengte kiphutna mun tah hi ken Satan gal kajo ding atisa chu. Hiche gal jona muna chu Pathen kivahchoi lou va le, hoilanga ba kivahchoi ding ham? Gal umna, gal jolouna, Satan vaihomna chu nangin iti Pathen navahchoi ding ham? Sa Pathen in gal ajona muna chu ivahchoi tenga, mun danga navahchoi toh cha navahchoi dan kibang talou pia. Ajeh chu chulaiya Pakai vantil ten la isah u chu la, Pathen thangvah in um hen. Hiche sia la min angol hisah u. Angol ma kihi chu. Lhagao vai ngol u hi chu. Ahile hiche Satan chu akichol poi tuni chan gei in. Israel te sunga gal gu abol bol jing in tuni chan gei in kichai poi. Ka insung mite ho. Eiho nam jong tua hi, Pathen in, Satan in, gal eibol nau hi, attack eibol nau hi, sang cheh, sang cheh. Israel te jong nasatah a tuchan a hi gal in aum uva, gal chu tanglou beh a che che kum chu. Ahile choi ve leu chun, vannoi in Israel te hi taimo mai thei ve to. Ajeh chu Israel ten kithopi a, akoma Philistine te ho, Arab country ho, Muslim country jat ham khat, Israel, sorry, USA ten tuchan a hi kinga lou beh a attack abol chu. Hichu koin abolsa ham, abolsa um ahi chu. Vannoi a kisei lou pi chu khu. USA ten jong kihet lou mai thei u chu. Israel ten jong kihet lou mai thei u chu. Ahivang chulai a Pakai in a-o avil a chate thugu tamtah eiseipiu chu Pathen thangvah in um hen. Katahsa kami Israel te, gal a chung uva um khu. Hinge amaho jong, amaho dinga akouna jong, athohgimna, akisuhdihna diu jong hichu. Ahivanga anam a alhen tah jeh a chu, galjona vang chu Israel te ape thotho ding, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu Pathen program le Pathen thilgon dan hi. Ahile tuni chan gei hin, tukhang in jong Israel te chunga gal engset natohna pa hi atangpon ache jom jing e ti chu imu uvin. Ahile chua hi Philistine te, Hamas ho, hichu tulai khang a Hamas, malai chu Arab Philistine te ana kiti chu. Hicho jouse hin, sona pat a Israel hi suhmang dinga ana got jing kei hichu. Hiche chu koi kichepna ham iti ahile, hiche chi suma tha ding le, o Pakai in alhen anam mite suhmang keina dinga kigong pa chu kichol nga lou beh a um ahi chu. Ahile Philistine ten kiphinna ana nei u chu, sona pat a. Amahon slogan ana sam u chu. Vadunga pat twikhanglen kikah sung Philistine te chamlhatna neipe uvin ati chu. Ana sap sap kom u chu. Vadunga pat twikhanglen kikah ati chu ana hetdoh lou piu chu. Sottah nunga hi Philistine te tia penpen u chu ipi seinau ham tia ahile, Jordan vadung jouse, Mesopotamia twikhanglen jouse khu, hiche hom sunga cheng jou, hiche hom sung jouse khu Philistine ten kalo diu ahi atia ahile, Israel te, Judah, Jews te hi pot hen, suhmang in um hen tia hi ana lhang sap sap u chu. Ahile chutabanga chu eiho jong ichenkhompi hovin, chidang namdang ten Israel te chemang uhen, suhchim in um hen tia lhangsap banga, eiho jong ilhangsap u chu la. Kukite hi ni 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 thum sunga suhmit dinga tohgon anei uva. Slogan asap uva, foreigner nahiuve, narco terrorist nahiuve, mina imacha nahiuve tia. Eiho jong, hiche gama kona nodoh dinga eigot u chu. Idinmun u chu kibang ahi chu. Ahile, Pathen in vang, chidang namdang ten eimusit u henlang, ipi sei jongle, Thuphon, June tarik 4, 2025 ma chu nagel doh ding nalai diu ham. Mihon mina imacha ati tabang chu. Jat dang ten, nam nem pen, keng toh chotpha nanei jongle, tida um pen in nagel u jongle, hingjing hatchungnung Pathen in, keima mitvet le, van mite mitvet in nam len pen le, atam pen in kamu uve ti chu Pathen thangvah in um hen. Hiche hi giltah a gel ding ahi, ka insung mite ho. Tunia itahsa a ikison uva ahile, eiho sanga tamjo chu ichenkhompi ho jong. Eiho sanga bolthei jo, ching jo, them jo hi chu. Tahsa in vet jiuva chu eiho chu, mina imacha ngel ngel hi chu mi amaho mitvet dinga chu. Ahivanga eiho chu, tahsa a dinga nam ihilou jeh uva chu, Pathen in lhagao a dinga, alhagao ankong lui ding le, alhagao natong dinga, alhen nam ihi tah jeh uva chu, Pathen mitmu a vang chu, aneo pen hilou piu chu. Tengle, tahsa lama chun amaho population tam jongle, tahsa galmite population tam jongle, Pathen in avet vang chu, lhagao a san thei population avet chu. Hijeh chun inam u chu, kilungtah vetvet hijongle, tunia Pakai o, inam pumpi u akounauva, tamtah lah a nang le kei themcha khat o ijah u jong chu Pathen in, tamtah a eisimpiu chu Pathen thangvah in um hen. Ahile, hitichun Pathen in, Israel te chu, gal dei gunset hilou pi chu me. Nang eiho jong gal dei gunset hilou piu chu me. Tunin, Israel te khu, khula khun Philistine Arab mi ho khun, foreigner nahiuve, alam khat le, Philistine hi colonial operation, Hiche Israel te thaneina kon hi neilah mang peh uvin, agamsung uva soldoh tauvin ati chu. Mi gam a cheng uva anodoh got u chu. Ahivanga Bible chu ivet na le Israel te khu Pathen in Abraham toh ana kitepna, Isaac khanga kona Pathen in phatthei abohna ding le achenkhom ta diuva gam ana pehsa ahi chu. Ahivanga Philistine ten hiche keiho gam ahi, potdoh tauvin tia ano u chu. Eiho jong Pathen in thinglhang beh phatechan eitophah sah uva, Manipur a gamlen pen chu eitophah sah uva, hiche hi Bible thuphon in asei chu la. Napu napa teu khanga pat a, napu napa teu khat le nin kalung atoh jeh a hiche gam hi kana peh a, kana opkhum gam ahi ti chu. Tunia mon mi nai imacha foreigner ti jongle, hiche gam hi Pathen in oppha, ana oppha sa, achate lhagao va, achate dinga ana pehsa ahi chu. Koiman chu jou hih uve. Koima chan achu jou lou. Hia chu tunia hiche gam huh ding pa chu Prime Minister pa koma eihon ithum diu hilou piu. Prime Minister pa koma tao ding nam mite hilou piu hoi. Chief Minister pa koma katao tao ding nam mite hilou pi. Kiletsa kihoithosa na kasei hilou pi chu me. Hiche ipuipi diu chu eihon lhagao gal asei chu. Keiman nagal u sat nange, nanghon gal lentah gal khohtah nanei uve ti chu. Hoilai ham eiho gal mun chu, nanam sung u ti chu. Nanam sung u gal sat dinga keiman kakou nei uve ti chu. Nanam sung u gal sat ding lentah nanei uve, toh ding nanei uve. Hiche hi gal hi sat uvin, keiman natahsa gal u nasatpeh nauvinge ati chu. Pathen thangvah in um hen. Hia chu tunia, insung gal dong louva, tahsa lang gal ibuipi uva, hou lamkai jong ibuipi uva, nam lamkai jong ibuipi uva le, hiche lang insung gal ikalchuh uva le Pathen lunglhai lou ti chu. Hia chu tunia Pathen in kingailu ding le kipumkhat dinga hi eikou ahi jeh a chu. Hichun Israel te thusim a chu nung vet leu hen. Tunin Israel te jong vet leu hen. Eiho a toh kitoh chan ahi chu. Israel te chu nung vet leu hen. Tua kiphin phin hong khu, gam thum thum ho khu Israel te nomang ding, gam beh khat nei ding ti khu sona pat a nei dinga min offer abol bol kum chu alah lou chu. Israel te mong mong chu theimit ding, theimang ding tiu chu me. Eiho jong ichelai igam u, ichenkhompi hon ichu chu jing u chu igam u hi. Pathen in eipeh u hin tin, ahivanga ipi pau hi hon isuhmil jiji uva igam ichan diu chu. Tu chunga jong ama kouna hi a, o, ijah lou jeh a nagam ijah ham khat kalhandoh ahitai ti sai chu. Tun peng peng jong lou hen hung chan hi ve to. Ama bou insung lang ivet uva, Pakai toh ikicham masat teng le, asoma tamjo eipeh be diu chu. Hiche chu thil bol theina pa chu. A system chu ijui to lou chu. Ahile Israel te thusim jong chu ivet na ahile, Ottoman khang ahung kichai jou uva chu ipi ti ta tile, 1918 a pat a chu Arab te ho, Philistine te ho, gam ana pepi jing u chu, nom lou chu. Kidang hi bou chu me. Aku aku kal a kho a kho chu. Hia chu Philistine te, Arab te chunga chu Satan chu pansa ahi chu. Gam le go thu behseh lou pi chu me. Israel mite khu suhchimit in um hen tia, Hitler in Holocaust, concentration camp a ana suhmang a, athamo ho. Khat le ni hung pung kit ho chu itile, kasumang ding ti tabang hi chu. Athusim hi chomchan sei leng, eiho a toh kilou chu. 1936 a chu ipi ana soh a, British te hin na, Peel Commission ti khat hi ana phudoh uva. Ajeh chu Israel te, Jews te toh Philistine te hi kidou dou jing u chu. Hia chu British te hin commission khat ana phudoh uvin tin, hia hi ana kihouto sah u chu. Philistine te jong kiphin phin ta hih uvin. Jews ten jong chutin dou dou ta hih uvin. Ipi hijongle, agamsung hi keh nin hom u hitin, 80% hi Philistine te chang uvin ati chu. 20% bou hi Israel te, Jews ten lo pha uvin ti, Jews ten complain abol lou piu chu. Kichamna ding hi pou le tia um u chu. Ahivang Arab te nom lou pi chu. 80% jong chu deilou chu. Abon a dei teitei u chu. Hia chu fail kit ta. 1947 a chu ipi tam tile, United Nation hin gam ahin hopto kit ta chu, Arab te le Jews te kikah hi gam ahin hopto a, ahile ipi hopto tauva. 56% hi Philistine Arab ten toupha uvin lang, aneo jo hi Jews te pe ti ve, peu taute til Arab te hin no ati kit. Mi kho mong mong te hiu chu. Ajeh chu amaho a mangcha khat um ahi chu. Agam thu hilou pi chu me. Amihem suhmang ding hui chu. 1967 a chu ipi kit tam tile, Six Day gal jou a chu ipi ti ta tile, Jews te hin, Israel te hin, Arab te hi offer abol chu. Ngo kihouto kit tau hite, chengkhom u hite nangho jong ati chu. Gaza le West Bank lang sese jong khu napeh be uving katin. Lunglhai sel in ichen chen nauva lungmong ten um ute ta. Israel ten akou uva nom lou pi chu. Nom malala amahon Israel te toh kahinkho uvin kicham pouvinge. Tengle keihon Israel kahepha pouve ati uva. Tengle Israel te toh kinoptona um thei ponte tia Gal nge, gal le bol chu. Ahile ipi hung ti ta? 2000 kum a chu ipi kiti ta, ipi ti kit tam tile, Israel Prime Minister a dinga tuchan a jong kisei mang mo, a liberal pen, a lunglen pen, Israel Prime Minister dinga apha pen a kisei, Ehud Barak kiti pa chun ipi ahin bol kit ta? Philistine te lungholna chu ahipoi, i kidou dou sang uvin, thakhat a i chenkhom theina diuvin, Gaza lang jong hi 94% hi non tou pha tauvin, ti chu. Gaza sese tina chu, Gaza sese chu pedoh ding tabang a sei chu. Asei a le nom kit lou chu, kukal mong mong. Hitia chu amaho dinga jong min, vannoi kivai UN kisan in vai han hom a nom lou chu. Ahile tua hi, pi chu ta. Aval behseh phat na Pathen in lethuhna dinga phat apeh ta. Hitia chu i nam u, eiho nam jong hiti banga chu ngai chu. Tuni nam u jong hi, eiho jong i chenkhompi u Meitei ho toh. Ina chenkhom uva, eiho amaho jong in ho lai gamga neo lai. Tata chu gamga ni business bol chu amaho ngen chu. Tua gal an um jong chu amaho mang jo chu. Hinge eiho jong phai sunga building tamtah tah i chan na ve. Ahivang na chan vang va langa gamlin jo an hung u chu la, i hung u chu la. Ahivang amaho khu gamlin a kona gam neo a che chu amaho genthei jo chu. Hinla business na bolna ho jong mang jo chu. Hia chu gul hia chu ei khang chapang cha hi a jong kihe chu. Insuna hi Meitei khat khat i nei u chu. So chu hipon, i gam ho, i lou ho, i phai le ho, i lhosah u chu. Eiho koma neh kihol chu. Eiho koma neh kihol uva ta mon nimai, minai macha, refugee, narco terrorist i tiu chu, i ti thei di. Hiche i sempau Pathen chu, lunglhai lou chu. Ahivanga Pathen in amu chu ipi ham tile, 2023, March tarik 25 pana 27 chan. Vantil gilou hoa kona kihe chu, Koubru lengpan general meeting call abol chu me Manipur a. Hiche chu tahsa koiman hetlou pi, lhagao va anam lhen te hi jeh uva chu, lhagao hoa kona hetsahna Pathen in ahin bol chu. Vantil gilou hoa kona het u chu la. March tarik 25, 27 a general meeting Koubru lengpan akou chu. Ipi bol ham? Chea chu kihou ding, anai pen le achom pen a hi, ni ni. Kuki chate jouse suhmang ding. Hiti chu, kihoutohna nei u chu. Kihoutohna nei phat uva chu, Maharashtra pa jong akou u chu me. Maharashtra pa ho jong chu het u hi chu me. Kitho hi chu me. Hiche gal chu, lhagao gal hin tin, hiche chu pat dinga um a, eiho la ngol bet, ngol thetho a kium. Hingjing Pathen i hou vang uva chu, Pathen chen theina a jong gam le go jong kiventup jou talou. Ahivanga Pathen in leiset kisem til a pat a, kisem masanga pat a, lhagao va kacha hitia nalhandoh chu, tunia achi peng dinga isei tabang uva chu, chitheng tah le, nam hat tah dinga Pathen in ana gon le, ama lhagao va apenna ding le, akiphonna dinga ana gon tunia, o, mi ahoupina dinga, ana kiphonna dinga, ana lhen nam chu nang le kei nam ahi tah jeh a chu. Nang le kei chonse bitbat jong le hen Pathen in, hitia lhagao gilou engse hon, suhmang ding chu Pathen nom talou. Chuphat na chu, sumang dinga kigong ho chu Pathen in akhut akeng ahin khen chom a, chulai a hung kiphonsah chu Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu Pathen chu lhagao hin tin, ama houten ama hin a lhagao va hou teng le, lhagao gilou engse hon alo thei lou ti tina ahi chu. Hia chu tunia chidang namdang te koma umlou, hiche lhagao mei hi, eiho Kuki chate chunga Pathen lhagao mei akoi hi, ikiventup u ngai hi chu. Hia chu hiche chingtup ding le amangcha dinga angense, lhacha teni Pathen phattheiboh jing hen lang. Amani dinga itao jing ngai hi. Hiche phat khat le chujou teng le, thuphon masa jong asei soh kei chu. Tunia hiche Pathen in lhacha teni chunga akoi, aphat hung lhung na ve ta. Aphat hung lhung ti hi chu. O, evil sung uva chu. Lhagao discipline chu che poupou leu hen. Amani a kona hiche lhagao mei hi inam sung uva hung kithejah ding hi chu. Ahung kithejah teng le, tunia hi iumna jouse uva Pathen in iumpi uva, chirup vantil tunia khat khat eikoipeh soh kei u Pathen. Hiche chun thenna hinkho naman thei teng le, lhagao umpina chu nachan teng le, nachunga lhagao gilou engsen vaihom talou ding. Hichea chu lhagao va, avaihom khumpi ding ahi tah a chu, hiche nam mite chu lhagao gilou engsen asuhtup thei lou leng le, asuhkhah theina lou dinga, kichepna anei thei talou dinga Pathen in aphondoh sai ta chu Pathen thangvah in um hen. Ama bou Pathen kamchang guilhunna dinga chu nangin ipi nabol ding, ama on jah ngai. Ama on ajah louva nangin nanom nom a naum a, hinkho nanom nom naman a, thenna hinkho mang louva, lungthim tahsa lhagao va theng louva hinkho naman a, Chirup val in nalhonpi ding ti vang chu hi ve ta. Hithei lou ding chu. Hichun tunin, achaina pen a, December tarik 4, 2023 nikho a eihoupi nau kamchang simdong katin. Thohhat pumin kalsong jing uvin. Ajeh chu thohhat napang louvin, keia kona phattheina nachan thei lou diu ahin. Hiche nathohna ho chu kei phattheina nachanna diu joh ahibouve. Tun jong hiche hahsatna thoh thei thei, nathoh pan tauve. Tengle athoh pan jong natam tauve. Athoh jong naum tauve. Hiche lah a jong kaphattheina simpan thei ding jong naum tauve ati chu. Hia chu Pathen in ama phattheina alhunna dinga, achabi chu ama mina ithohhat diu chu. Tunin seithei hahsatna tamtah itoh chu. Kidemna jong tanglou pi. Hinge naumna insung, khosung, houbung sunga hah ve ta. Ahivang Pathen in aphondohsa. Tunia hin atahsan ho, ikihan lou uva Pathen. Tunia nangho tahsan vanga nanamu katun ding ti bou chu. Hia chu tunia nang le kei lhadai thei, thase thei hilou pi. Tunin lhacha teni kidemna jong atang poi. Akhoh cheh, akhoh cheh jenge. Ahinla lhacha teni ding tanglou bia itaopi u ngai hi. Tunia hi atha bia. Hiche na dinga chu eiho eikoi chu lhacha ho. Lhacha ho tosot dinga, dingkhom din khat na ding dinga Pathen in eikoi hin tin. Tunia Pathen in hiche chi ahin pui. Apenna dinga ahin kilhen Israel te chu avese, athangse tam jeh a Pathen in, Satan in hiche nam chu suhlhuh tei ding agotna. Ahivanga Pathen in aven banga tunia nang le kei lhagao va a avil le akiphonna ding le lhagao va vaihoppi dinga alham nam jong chu avelal, athangse um ahi jeh a chu, thil lhung thilsoh ho jouse hi nang tahsan suhlongna ding le suhlhuhna dinga um ahi jeh a chu tunia. Ahivanga Pathen in Israel te vang chu alamkai ho khat bou chu o a ahoupi a, alamkai khat ham khat chu vantil avenbitsah chu. Tunia nang le kei vang japi ho ma o a ijahsah u chu Pathen thangvah in um hen lang. Paul tabang banga tahsa na khanga jong o a ijahsah u chu. Tengle mi khat keu hilou pi. Eiho o ja tahsan ho chung cheh a hi Pathen in vantil ngahmun asahsah chu Pathen thangvah in um. Hia chu nang le kei lungneo thei hipouve. Pathen in ichung uva melchihna koi hi tahsan a, hangsan a, song a, genthei hahna jouse toh kimaito a, tanglou bia khat le khat kitaopi a, tanglou bia Pathen thupeh nina, hiche laiya mitlhi khol jing dingin kalsong jing u tite achaina temna kahin bol hin tin, taona khat na man u le phat kichai ding ahitan, tun taona ineina diuva. Thuphon khatna chu ivetna hile, houlhacha ho nahoupina chu, nanam u kitundohna dinga, amasa, nahoubung jong kitundohna dinga, amasa nahon ka o najah thei ngai ati. Hia chu inam u kitundohna dinga shortcut, lampi achom lam thei pen chu, houlhacha natong hon Pakai o ajah uva, ahet uva, atahsan uva, amaho makaina a chu taona iman thei uva, amaho makaina a chu hiche kipana thupha hi vannoi het thei dinga iphondoh thei tengle, ihetlou kah uva Pathen in phatthei iboh diu chu. Hichun houlhacha natong ho, Pathen in lhagao va o a ivil nau het thei teitei na dingin tao hitin, abana Pathen in eivil lon nau akhohsah pen chu tunin, eihon tahsa lam jeng gel jongleu hen Pathen in eiho a kona angeh thupi pen chu lhagao mangthai ding ahi. Lhagao mangthai ding tamtah ihuhdoh theina diuva, nam sunga lhacha ho Pathen in nasatah a amanchah theina dingin tao hitin, lhagao mangthai ho nungkou hitin. Abana nam sepai, nam natong ho, nam lamkai ho, Pathen in chihna thepna, lhagao va chihna thepna apeh theina dingin taopeh u hitin. Abana muntina gamgi china um inam mite ho, eiho chilai a lungmong tah in Pathen ivahchoi uvin, lungmong tah in ikimangcha thei uve. Ahinla gal le tol toh kimaito a naicha cha um a, lungmong a lhamong a um theilou ho, tunia hi lungmonna anei uva, Pakai in avil a, Pakai o ajah theina diuvin, inam mipite ho, gamgi china cheng ho ding jong tao hitin, hiche go keu chu hilouvin Bangladesh le hin, Kawl lama inam ho hin, amaho ding jong geldoh hitin. Hiche nga ding chun taona lunglut tah in mang utin. Achaina hi Pastor Thangneo in ihin manpeh diu, hiche chu tunia phat achaina jong hung hitante, tun taona nanei tau hite. Ka Pau Pathen, na lhacha mangcha a tunia jong kitup tah a taona a kilamkai thei, jou thei a nei koi jal uvin jong na min theng ka thangvah uvin ahi. Vo Pathen, Jericho kulpi na Michael vantil na mangchan na sutim, chim deh na lhan ahi. Mihem thah na suhchim jou lou, na vantil thah na na pe na suhchim sah in. Akhong gin, adah gin, amipi o gin jeh eipoi in, na thupeh nit jal a nang na suhchim ahi ti ka he uvin, na min theng ka thang. O ka nam u thalheng a Pakai, lhomcha hiu jongle na thupeh nit jing thei a niseh a nei koi jal uvin na min theng ka thangvah. Ka joh kham kham uva, mihon ei musit u hen lang, mihon nem nung pen, noi nung pen ei tiu jongle, O Pakai, mitchopa khumuna dinga bon mangcha thei nang nahi. O na mipa photangna dinga jong, mihem khat houpi dinga jong, sangan mangcha thei nang nahi. Tunin hilai muna meithai chaga ho, mi noinung ho, na olja tahsan ho, ka mitlhi u nama dinga ka neisun u mitlhi kan tu. Hiche mitlhi nangin na thon in na kilesah poi. O, hiche hin ka nam u achupsoh ding hi ka tahsan nau hi. Hiche mitlhi jal a, taona jal a, keiho jong ka hat pouve Hepa. Keihon ka jou pouve Hepa. Hijongle ka nei kham kham u, ka o, ka lungthim, ka mitlhi u, o, ka thuhet kham kham ho jong na min jal a, ka kitilkhouna ho, ka bol ho nangin phatthei nei bohpi uve ti ka he uvin, na min theng ka thangvah uvin. Nangin na manchah phot le Pakai ahi, ka melmate ho nikhat le ka suh uvin um intin, vannoi jong Pakai ka suh uvin um thei intin, na thilsem hon Pakai keiho kin an bol ding ahi. Na thupeh nit jing thei dingin, tuni nikhoa ka nit bang uvin, jingthai a jong nit jing a tao jom peh thei dinga, tuni hichan nei puilhung nauva kipa thu seiyin, mailam a na panpi na ngai jin, ei huhhing uva ka Pakai u deitah hing jing, hatchungnung Pakai Jesu minin ka hung tao khom uve. Amen.